Ɛmɛn ni mɛ cɛ lɛ cop ɛ la kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ni mëë tɛɛ dɔɔr mi thil ɣöö te kɔn kɛ dhɔɔt kɛ jɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä kɛ dhɔaal ɛ dhɔl kɔn ja̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dhɔaal ɛ dhɔl kɛ ja̱ŋ ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë ŋot kɛ kɛ ɣa̱l imëë lɛ kɛnɛ yieth. Ɛ jɛn canɛ nööŋ ni kä technology world ɛ ci liɛl piny. Ɛ jɛn canɛ nööŋ ni kä jɛn däär jäämɛ ɣöö ci generation ni cɛ change to change the word ideology, word jäŋä ŋuk ɛ ŋu dhɔɔdu kɛ jɛ ɛ yɛn jälɛ kɛ RPGs cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Awunɛ cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Doctor Yop cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Kilɛny cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Riey Nhial cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Babur cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Dibab cɔɔl jɛ ja̱ŋ. Jälɛ kɛ Tɛkiɛt cɔɔl kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛ guic kɛn ɛ guic kɔn kɛ lo̱o̱ juuc ɛ juuc ɛ kɔn kä cɔɔl kɔn ɛ ja̱ŋ. Kä jɛ nɔn ɛ kumɛ Jinub Sudan. Dhɔɔdan kɛ jɛ kä ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Since 1983. Ɛ tuɔɔk kɛ riɛkdan kä ɣöö banɛ gaak kɛ John Garang de Mabior cu kɔn ti diaal cu kɔn liberation movement cu kɔn ɛ cu cɔl ɛ duŋ ja̱ŋä. Kä te kɔn diaal thi̱n lɛ ɣän a lat ni ciaŋ kä te kɔn diaal thi̱n kɔn gat diaal kä kitɛɛp diaal. Okay. Kä ciɛli diaal. A kuɛ ka̱n kä ciɛl 1, ciɛl 2, ciɛl 3, ciɛl 4, ciɛl 5, ciɛl 6, ciɛl 7 ko ɛn ciɛl kä SPLA kuɛ bi ŋuɔɔk kɛ dhal dhal. Kɛnɛ mat 2 kɛ mat 1 kɛ Gojam. Kɛ mɛ la cɔal kɛ Yuany. A jɛn ŋuɔɔk ciɛli diaal cu ciɛli diaal cu pek. A la ciɛli da̱ŋ bärɔw mɛ dak ji̱ täŋ. So cɔl kɔn ɛ kumɛ mɛ tɔ̱ dɔɔr kɛɛliw cuali Sudan People Liberation Army. Mɛ ci kulɛ cop ala kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱pɛ cɔl kɔn ɛ kumɛ ja̱ŋä. Kɛ jɛn gaakɛ ci gaakɛ wun mi la cual kɛ Gai Tut ɛ ca näk kɛnɛ John Garang kɛ ŋaŋ nɔm. Cua wär ignorant ŋɔ bi wä banɛ mi bumbum bi kɔnɛ ci kɔnɛ bi tɛk seriously banɛ tɛk ni jɛ wä ɛ duŋ ja̱ŋä ɛ liɛliɛn a thilɛ kɛ luɔt kɛ ja̱a̱ŋ nɛmɛ. That's it, a jɛ däk society danɛ. Kɛ wä dhɔɔt kɔn ti diaal ku kɔn in ti diaal ku kɔn kɛ ignore. Ku kɔn ti diaal ti bɛc bɛc ku kɔn kɛ manipulated ci kɔn kɛ läth gua̱thnikiɛn. Kɛ yɔ banɛ ben wëë i̱ ca na näk ɛ ja̱ŋ. Mi yɛ kumɛ derɛ na näk ɛ Dibabni. Mi yɛ kumɛ derɛ na näk ɛ Riey Nhial. Derɛ ku la ŋu. Duŋ ɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ baaŋ ɛ ciɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p derɛ la ja̱l kɛ Dibabni. Derɛ la jal kɛ Riey Nhiali. Derɛ la jal kɛ Tɛkcɛri. Derɛ la jal kɛ kɛn mec ko̱o̱r diaal kɔn. Derɛ yɛ la joc. Kɛ ɣöö ka̱n yɛ mi joc ɛ ja̱ŋ. Derɛ yɛ la joc kɛ ɣöö kɛn ja̱ŋ yɛ mi joc. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɣöö yɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. No, ci kɔn liɛŋ dɔ go̱o̱r yɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛŋu dee na näk kɛ Dibabni mɔ. Okay, kä derɛ yɛ wulɛ näk ɛŋu. Kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛŋu dee na bäk kɛ Riey Nhial ɔ. Kä mɔ cia wi̱i̱ jɔp ya yiëth kɛ kumɛ mi tekɛ kuak. Kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛŋu derɛ jal kɛ ti ŋuan tɔ̱tɔ̱tɔ̱ ŋu ŋu ŋu. Na ɛ jɛn ɣöö yɛ kumɛ ja̱ŋ ja̱ŋ derɛ kä wä jiäkni kɛ tɔ̱tɔ̱ mi ciɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö mi ci ja̱ŋ kɛ jiäk rɛy da̱a̱c kɛ baaŋ mɛ yɛn bä dee yɛn kɛ jiäk yɛn Nuääri. Ɛ ɣöö yɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn kuɛ kuak kɛ tɔ̱ lɛ jiäk ɔ. Bɛ assistant bɛ jiäk kä different kind of the countries. Bɛ assistant of logistic bɛ jiäk any elsewhere. Kɛ yio̱w Jinuɔ̱ɔ̱p ti la yio̱w kumɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So dhɔɔrdan kɛ ɣöö banɛ ti diaal la gua̱a̱k kɛɛl kä ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r ŋic. Ɛ jɛn däk ciëndanɛ. Mi wä kɔn ɛ wä realize ɛ wä kɔn ɛ wä ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ ɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Bi nyin kɔn diaal bikɛ gɔw. Cu mɛn ŋot ɛ kɛ run ti 44 ci kɔn ɛ realize i̱ yɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Ci nyin kɔn cikɛ ben gɔw. Ce̱tkɛ riɛn mi cä liŋ thok gat kä mi la cual kɛ Gatluak Rɛɛt Thiaŋ mëë kuɛ te mär mär kä hotel dee tith la diaal wi̱i̱ kä bɛ däk, la diaal wi̱i̱ kä bɛ däk. Ɛn cä wul ŋa̱c ɛ puc ɛn Gatluak Rɛɛt ɣöö dhɔn Nuäärä nɛmɛ tëëkɛ problem, dhɔn Nuäärä nɛmɛ tëëkɛ riɛk. Kɔn mi ci kɔn rɔ bi pal piny ɛ la thuɔ̱k, ci kɔn rɔ bi pal piny. Kɔn banɛ jɛ go̱r banɛ rɔ thiec, thiec na rɔ di kä mi la kɔn la lat i̱ kɔn ɛ ŋa̱cnɛ, i̱ ŋiɛcnɛ kumɛ. Thiecdan ɛ ɣöö ŋiɛcnɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Gatluak. Thiecdan ɛ ɣöö canɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ŋic, canɛ jɛ cɔl i̱ ɛ kumɛ. A kɔn ci jɛ cɔl i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Kɛ ɣöö ciötdan kɛ jɛ kumɛ jäŋä kɔn Nuääri. Kɛ wee ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kɛ jɛ mɔmɔ, dhɔɔt kɔn ɛ kɛ jɛ mɔmɔ, ci kɔn put together. Kɛ ɣöö ɛmɛn ŋa̱cɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ cɔ kɔn het ciɛ ɣöö la nyanyɛ tu a cɔl i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Kä mëë cɛ yiëth kɛ Gaa-jaak la cual kɛ Thiäŋ Ciɛn Ta̱a̱r. Kɛ jɛn 85 ɛmɔ mëë tuk kɛ ko̱r kɛ ɣali. Ciɛ jɛn tukdan kɛ jɛ banɛ ci cɔl kumɛ jäŋä. 44 years ago. Mi luni ɣöö wäädɛ mɔ cɛ cu te thi̱n ɛmɛni mɛ ce̱tkɛ walɛ. A ɣöö yɛ kumɛ jäŋä. Ɛn mi tɔt mi ca lɛl ɛ kumɛ kɛ dueer kɔn banɛ cu käm ni yɛ kumɛ jäŋä. Ci kɔn bi lar ɛ ga̱a̱n ni mɛ ca lo̱k ɛ kumɛ. Mɛ kulɛ te mer mer kä hotel pan dɔ̱ŋ nɛnɛ. Ɣän ŋa̱c yɛ wa rɛy lɔɔkä nɛmɛ cäŋ nɛmɛ bɛ dakä te ko̱r ba yäk thi̱n te pal kueth thi̱n te ŋa̱th thi̱n ɛn diaal kɛ kɛ nɛy dee lar yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ mɛ ya kuanyɛ ɛ ya bee ɛn nɛmɛ kɛ nɛmɛ kä jiɔk kɛ yɛ ɛn nɛmɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ jɛ däk rɛy lɔɔkä mɔ. Mi la riɛt kua liŋ i̱ gat lo̱r riɛt Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ jɛ däk rɛy lɔɔkä mɔ. Kɛ ji̱ IO tin ci yɛ hostage. Yɛ lɔw. Kɛ ji̱ IO tin ci Ga̱a̱c jiök hostage. Kɛ ji̱ IO tin ci nɛy la cual kɛ ji̱ po̱o̱ hostage. Cu wäätdɛ mɛ cu duth kä ɣöö lat kɔn ɛ ci kɔn a go̱o̱r kɛ ɣöö ca yɛ hostage. A gua̱n tɛ̈r mi yiëëth. That's it. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ ciɛ jɛn däk rɛy lɔɔkä mɔ. Lɛ ɣän a lär yɛn ni ciaŋ a wä nɛnɛ ɛn ni commissioner mi ca nööŋ ɛ kumɛ ɛn ni governor mi ca nööŋ ɛ kumɛ. Nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ la̱t kumɛ bä la̱t ci bi dun ɔ bɛ ben a nyuur i̱ bɛ bi la̱t ni nyinkun yɛn ɣa̱li. Kiɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ti lo̱k kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. There is no way. Bä raan kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛn daan mɛn ca ka̱m jɛ assignment jɔp ɛn ca ka̱m jɛ bɛ ben exercise kɛ pekdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn ɛmɔ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋ ciɛ jɛn däk rɛy lɔɔkä mɔ. Kɛ yɛn lɔw däk rɛy lɔɔkä mɔ kɛ ɣöö lo̱k yɛn ɣöö ŋi̱i̱c yɛn kumɛ cɔl yɛn kumɛ ɛ kumɛ jaŋa. Kɛ yɛn Ga̱a̱c jiök däk ro̱l Ga̱a̱c jiök tɔ kɛ ɣöö ci yɛn kumɛ ji̱ nuɔɔp ci yɛn a recognize. Kɛ yɛn ji̱ po̱o̱ däk dhɔrun tɔ. Thilɛ ja̱ŋ mi ci dhɔran däk. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp däk ciëŋdun ɔ. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp däk ciëŋdun ɔ yɛn nuääri thilɛ mi dɔ̱diɛn gölä. Kɛ ɣöö ni ɣöö bi kɔn ruac inɛnɛ. Ɛ ja̱ŋ i̱ cɛ nɛmɛ lɛl a lo̱t teni a la ɣöö lar kɔn a kööbɛ i̱ ca käpɛ ja̱ŋ. Ŋa̱t i̱ ca käpɛ ja̱ŋ ŋuŋu ca käpɛ ja̱ŋ nɛmɛ ca käpɛ ja̱ŋ käp kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Kä wäät ja̱ŋ kä nɛmɛ jɛn bi kɔn thuk ɔ banɛ thilɛ raan. Wäät ja̱ŋ kä nɛmɛ cäŋ ɛn cië ruac ɛn ci lar cië puɔ̱ny ni ji̱n Galuk ruac ɛn ci lar. Inɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee na lɛ nyuur. Yes. Nyuɔ̱nɛ kä canɛ jɛ recognize inɛmɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Gɛɛr ɣöö banɛ nyuur i̱ banɛ ko̱r jɔk ɔ kap käp kɔn ɔ kumɛ ji̱ nuɔɔp ɔ kulɛ cɔl ɔ kumɛ ja̱ŋ ɛmɔ. A kööbɛ käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. Nathɛr käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. Wulaŋ käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. Nyirɔl käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. Wuror käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. Ayot käp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ciɛ käp ja̱ŋ. So cäŋɛ banɛ wäät ja̱ŋä ɛ mi ciɛ nhɔk ɛ dee nuɔɔri nyuur banɛ nyuur kä wä banɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ëë ku kɔnɛ violate ni mëë tëë dɔɔr. Canɛ jɛ recognize gari. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn Galuk rɛni tin kun a tɔt badly. I̱ yɛn i̱ tëëkɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Kɛ hatred ɛ ŋi̱i̱r yɛn ja̱ŋ kɛ jɛ mɔ dɔ̱ŋ ji̱ tekɛ personal yɛn ɛ ja̱ŋ elsewhere. And then ji̱ ja̱ŋ diaal ji̱ kɛ wä bap thi̱n. This is the kumɛ ji̱ nuɔɔp. Wäät kä ɣöö ŋak ɛ jɛn kääp i̱ ja̱ŋ ɛ jɛn kääp ŋak i̱ ja̱ŋ ɛ jɛn kääp rɛɛk ɔ. Wäät danɛ mɛ canɛ yuuth ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn bi kɔn ti̱mɔ a banɛ thiɛɛk ɛ raan. Ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ dhɔrun dee ben kääp for nothing. Ciɛ wä nyɔk ɛ mat thi̱n ɛ ɣöö ni a köpɛ mɛ ca kääp ɛn tämɛ. Bɛr diaal ba nöönikɛ ŋu ba nöönikɛ bikɛ luny dhɔriɛn. Aŋa lär ji̱ mɔ. Akobo has been a county, a village, a town for Nuer tribe for centuries. Mi ca kä joc thi̱n kɛn jur diaal a tɔ̱ mëëdan ca ja̱ŋ joc thi̱n, ca ba̱r joc thi̱n, ca tɛt joc thi̱n, ca ŋu joc thi̱n. It remain a dhɔr nɛɛni ti la cual kɛ Nuääri kä Lɔw Nuäär. Akobo ca bär dee wä nööŋ bär tekɛ kɛ county diɛn. Ŋäc ji̱ county diɛn mi la cual kɛ Pecala. County diɛn cualɛ Pecala kɛ kɛn tekɛ thi̱n ɔ. Thilɛ wa̱a̱ dɔ̱rɛ mi tuɔɔk thi̱n kä kumɛ ji̱ nuɔɔp bi ba bär welcome kɛ your propaganda ni your propaganda stuff ti lɛl yɛn kɛ tin jak yɛn Nuääri kä ja̱a̱ bikɛ remain kɛ hostage. Fighting kumɛ ji̱ nɔmɔ Thudan. When in fact dee fight ni kɛn kä ɣöö ɛ kumɛ kua allow a gaat ti li̱w. Akobo a mun nɛɛni ti la cual kɛ Ciɛ Nyääk kɛnɛ Ciɛ Yɔl kä Nyandit. Ciɛ jɛn ɛmɔ Akobo a mundiɛn Bil Kɛy a mundiɛn. A mun rɛy Lɔɔkä a mun kä Jɔŋley. It's not longer a mun kɛnɛ la cual kɛ bär. Ci duɔth ni jɛn a la kɛk ci bär kɔn cieŋ wanɛ mɛ ci mëë canɛ jiɛɛn kä Bentiu. Ci lɔ duɔth ni ciöt mi la cual kɛ Bentiu wä thɔŋ ami. Canɛ ben kui̱dan kui̱c ɛmɛ. That's it. So mi no̱o̱ŋ riet ɛ jiääk ɛmɛ nhial kɛ jɛ, you are hostaging innocent Nuäär. Ai, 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 ai. I̱ Bil Kɛy dɛ mɛ naan i̱ dee bar luny thi̱n a bakɛ thuk ɛ bakɛ thiel ɛ raan. When in fact thilɛ bar mi luɔc kɛ thi̱n ɛ kumɛ ji̱ nuɔr. Commissioner ɛ wut Nuäärä. Kä bɛrɛ mɛc ala wut Nuäärä. Kɛ ɣöö kɛ kɛn plan ni hostage tin kɔn ku yɛn ɣa̱l ilɛ jaak bikɛ wä ko̱o̱r ba yɛ wä luäk kɛ ko̱o̱r kɛ yɛ. Ci ruac ɛmɛ mi ci lar ji̱n kɛ luk rɛt ɛ ruac mi gɔaa. Cä gi kumɛ ji̱n ɣɔ̱ bä kä. Juɔc kɛ ni IO mi ku yɛ hostage yɛn ɣa̱l ilɔkä. Juɔc kɛ ni IO mi ku nɛy hostage kɔn Gaa-jiök. Juɔc kɛ ni IO mi ku ji̱ puɔ̱w hostage. Mi la rebel. Mi ci na moc kɛ rik. Juɔc kɛ ni jɛ. Okay. Ca na juɔc kä Akobo a mɛn ci wä guɔ puɔt kɛn ɣa̱l diaal kɔn ka̱n kä jiök guɔ puɔt rɛɛ. Mɛn ku wä cuɔ̱ŋ rɛydiɛn ji̱n mɛ la cual kɛ John Wi̱i̱ Yual something. Mɛ ku wä cuɔ̱ŋ rɛydiɛn kɛ cuɔ̱ŋ adan a ruac yi̱n ɛnɛ i̱. Ɛn ba yi̱ ɛn ba jɛ cɔl ilɛ gua̱a̱th mɛ cia put thi̱n bɛ ɣän a put kɛ yɛ kɛɛl ɛ. Alo ci rɛ alo ku ɣɔl wä hostage kɛn ɣa̱li. Lo̱k wä luny kɛ rɛɛt. Ɛn tämɛ mɛ ci kɔn cuɔ̱ŋ a gua̱a̱th mɛ gua̱a̱th mɛ cia riŋ thi̱n. Ɛn wä yɛn ni kɛ bɛ ɣän a jäl kɛ yɛ kɛɛl. Ɛŋu riŋ kɛ ji̱ kɔr ɣa̱li mɔ? Leave ɣa̱li alone. Ɛ kä luny wi̱c kä Akobo. Mi ciɛ ji̱ kä bi ja̱l dhɔr ji̱n John Wi̱i̱ Yual ji̱n former commissioner of Akobo. Stay there kɛ ɣa̱c ɣöödi mɛ ca joc ɔ. Okay. Stay there kɛ bɛ ɣa̱c cual kɛ thɔr gaŋ a ya ciöt ɔ tɔlɔ. Kɔ ya bär kɛ dɔ̱ puɔt tuur a bar ɛn pɛc ni liɛl. Yɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱n yɛ wäär ba jal pɛc. Ya cɛ bi ruac a kap kap ɛ nyɔk kɛ ji̱n dɔ̱ puɔt tuur mɛ ya a. Duɔrɔ ni bɛr ɛn ɔ kuɔcdɛn duɔrɔ. La wa yuɔr kɛ jɛ rɛy gal kɛ la pɛn ɛ jɛ nɛ buluk la wa yuɔr thɔr gaŋ ɛ thɔr gaŋ bi do̱c kɛ cɛ dɛ cuat cuat kɛ nyar kuat ma kuɛ. So mi jɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te ca joc tɔ̱ ji̱n John Wi̱i̱ Yual ɛ ku la ji̱n ɛ ji̱n civilian. Kɛ kɛn civilian ɛ dee ku lɛ luɔc dee wec tɔ̱ni. A yɔ thilɛ mi dee wä lɛl ji̱ kɛ ɣöö ca woc ni ji̱ ci lɛ ŋot ɛ la commissioner. But ɛn tämɛ wi̱i̱ rɔ röm ɣa̱li ji̱n yɛ ji̱n commissioner ɛ wi̱i̱ kɛ jiök yɛ ji̱n commissioner. Commissioner ro̱l bunyni. Rɛy ji̱n yɔ commissioner ro̱l bunyni peni ɣa̱li wä luny kɛ rɛydiɛn. Ɣa̱li bikɛ yi̱k luny rɛy kä Akobo. Ɣa̱li bikɛ yi̱k bɛ rɛy kä Akobo ɛn i̱ thil bikɛ wä hostage. UN derɛ kuän wä yuɔr piny rɛy dayɛ baŋ a ci ma Akobo. Akobo ca kä bɛ jiɛc kumɛ Jinub Thudan ba ɣa̱li kɛ diaal bikɛ luny rɛy ba kä bɛ nuŋ kuän. Cieŋ kuän ɛ pan ɛ jäl kɛ kɛ kɛn dec South Sudan People Defense Force thuak kɛ di̱p piny thiäŋ kuän. Ɛ ɣöö ba ɣa̱li bɛ moc kɛ kuän. Duɔl ɛ duɔl kɛn ɛ pan kɛ buɔkni ɛ ɣöö ba ɣa̱li ba kɛ moc kɛ kuän. That's it. Ɛ jɛn kuän ɛ mëë ci nɛn jɔɔt tuakni, jɔɔt tuakni. Military vehicle kuän tuak, I mean, vehicle ɛmɛ kɛ kuän. Yun ɛmɔ ɛmɛ kɛ kuän inɔ inɔ. Kɛ kɛn dee nööŋ ɛ pan kɛ ɣöö bi ɣa̱li kɛ bä receive. Gɛr wä wi̱i̱ ɣa̱li jiök rɛy tɔɔrä kä tiɛɛr guɔli. Ba yiëë ɛ la̱lä rɛ ŋa wi̱i̱ ɛ la̱lä rɛ yiëë ɛn bɛ wä bok rɛy tɔɔrä ɛ ji̱n. Kä ji̱n dee wä liɛŋ ni ji̱ UN kä ca ji̱ juɔc raar ba liɛŋ ni kumɛ Jinub Thudan. Kɛnɛ commissioner ɛn te rɛy wec kä county. Ji̱ ɛn ji̱ wä dhiaal tin te kä county kɛ kɛn ba liŋ tɔni ca kuän dee wä yuɔr dɔɔr ɛ UN. UN bɛ kuän yiëk yuɔr piny kɛ tet South Sudan People Defense Force kɛ safety. That's it. Ca kuän dee wä yuɔr piny dɔɔr kä Akobo. I mean kä tiɛɛr guɔl. Ŋuäni wä yal a wä kä kuɔl a wan ŋa kuɔl a tu kɛ juwɛ kɛn kiam ni diaal a wä ji̱ kiam di yɛn kuän kulɛ wä nyɔk a jiäk thi̱n. Cu wä wa kuän yuɔr piny rɛy dayɛ baŋ kɛ kiam kan recognize the UN, it doesn't work. Then you lie. Ci kac kac pan cäk cäk kä ji̱ kɛ kac kɛ ni ɣa̱l diaal lɛ ji̱ nyuur a guak inɛnɛ rɛy ŋa̱t ɣä. Pen yɛn kɛ wä tekɛ rɛɛk. Pen yɛn kɛ wä tekɛ rɛɛk kɛ wä thilɛ dec mi bikɛ näk. A wä la ka nak kɛ dec ciɛ wä te wa̱a̱ i̱ ɣöö kɛn nɛmɛ la jual kɛ wa̱a̱ i̱ ɣam mi tɛc cot cot rɛydiɛn bɛ dɔw wä yɔ̱r rɛy nath kä te gaat thi̱n. That is all about. A jɛl kua ma thiec la thöp kɛ mɔ wä nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ ɣa̱c ɣöö mi wä wä ŋot kä downtown Akobo yɛn ɣa̱l i̱ wiaa raŋkä bia kä location ni ti kɔn tin thaak kä bɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Wuɔcɛ rɔ ruɔcɛ rɔ mi bikɛ duɔth rɛɛk bi nɛy kɛ wä jiäk ala kɛn. I̱ yɔ cakɛ kä juɔc raar i̱ yɔ bia cu ben dääk wec. That what the message South Sudan People Defense Force is all about. Cia cu nɛn pan nɛn general bɛ Puɔl Nɛŋ. Mëë cɛ touch down kä Akobo. Tëë di pan. Tëë di pan bia cu ŋa̱c ɣöö yɛn ɣa̱l i̱ luɔ̱nyɛ dääk wec. Luɔ̱nyɛ kä Akobo. Palɛ ruaacni Gatluak Rɛ̈t ɛ ti te kuɛ yɛ hostage ti kɛnɛ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö Gatluak Rɛ̈t mɛ gui yɛn ɛmɔ ciɛ raan ɣa̱c ɣöö. Mɛ gui yɛn ɛmɔ ruac ɛmɔ ciɛ raan ɣa̱c ɣöö. Tëë rɛy day kɛ baaŋ yɛn rɛ gɔɔk ɛn yumɛn ɛnaan ɛn te dhɔr mɛ la yual kä Australia. Tëë rɛy day kɛ baaŋ gua̱a̱m mi thilɛ thaay kɛ ro̱l mi ci da̱k. Ro̱l derɛ da̱k ti ci di̱ŋ wen wä di rɔ dhɔny kui̱ kɛl. Ciɛ mëë ci nɛ rɔ dhɔny kui̱ kɛl mëë dan jak rɔ dhɔny Riɛk Macar i̱ gɔk wä ca ciɛ man ikɔ näk. Mëë kɛn nɛ yɛ realize wä nɛ Riɛk Macar i̱ gula ji̱ dhɛ jɛn the trouble maker mɛ nɔŋ Nuäärä problem. Cɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔ̱k. Mëë cɛ ku ben jɔɔc bɛ cakɔ yiëë kɛ ku ben päl piny kɔ nɛy tëë tɔ kɔɔrɛ kɛ run ti 23. Wa kɔɔr wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar a ta̱a̱ kɛ run ti 22 kɛ 1991. Kualɛ ben jiɛɛn kɔɔrɛ kɛ 2020. 30 years later. Hoping, thinking i̱ Riɛk Macar i̱ a kuäärä. Gula wi̱c gaatdä kɔ kɔmɛ dan. Gula wi̱c gaatdä kɔ jek nɛ ciɛ manä kɔ diaal. Gula wi̱c gaatdä. Mɛ ci nɛy kua̱k wun ɛmɛ ɛ cakɔ rɔ ku realize ɣöö ɛŋu gar, ɛŋu la Riɛk ɛ no̱ŋ ɛ gar mɛ dee na pel kɛ more than 36 years, what is this? Kä kɛ tɔ̱n kɛ ŋuak ku Riɛk Macar kɛ riɔp. Wo jɛ ciɛ muɔɔrikun, wo jɛ general i̱ dhɔaarun, wo jɛ ŋuk. Kɛn general i̱ dhɔaar ɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn ku kɛ kɛn ku nɛy la gaŋ kɔɔr Riɛk Macar ɔ. So mi lo̱k i̱ general i̱ kɔ, mi lo̱k i̱ gaat kɔ, dee nɛy tɔ kɔɔr Riɛk Macar i̱di. Ɛ? Aŋu mi dee nɛy lɛl kɔɔr Riɛk Macar? Dee nɛy Riɛk Macar wä support kɔ wä lo̱k ɛ ciɛ manikɔ ti general i̱ ti la̱a̱t ti tekɛ experience, lo̱k ɛ kɛ woc ɛ kɛ näk ɛ kɛ. And then cɛ cu jɔɔc i̱ wä Riɛk Macar thilɛ program. He does not have a program. He does not have a mission statement. He does not have any damn thing. What he have is a wä bɛ rɔɔdɛ jek duɔ̱ɔ̱r, a wä bɛ rɔɔdɛ jek duɔ̱ɔ̱r, a wä bɛ rɔɔdɛ jek duɔ̱ɔ̱r. That's it. Ko general tëë kɔn tëë tɔ kɔɔrɛ. Ɛ Peter Gatdet Yakni. Ji̱ mith kɔaŋ cuɔr a lɛy. Wut mi la cual kɛ notorious general mi cual kɛ Taŋ Ginyɛ. Wut mi notorious mi la cual kɛ General Gatwec Gatkuɔth Wec Da̱a̱ŋ. Wut mi notorious mi la cual kɛ Cuɔl Gäyär. Wut mi notorious mi la cual kɛ Waŋ Cany Thian. Wut mi notorious mi la cual kɛ Gatwec Dual Ɣöth. Powerful general ti tekɛ experience kä Sudan People Liberation Army. Ti thilɛ mi dee kɛ dhal mi te tetkiɛn kɛ ŋɔaani. Mi te tetdiɛn kɛ dɔw, te tetdiɛn kɛ mac, te tetdiɛn kɛ war, te tetdiɛn kɛ mi la cual kɛ ka̱a̱kɛ mi ci ka̱a̱kɛ jɛ lathɛ. Te tekɛ kuän, tekɛ wäl. Ɛŋu dee gat ti da̱ŋ bärɔw dhal ɔ? Ɛ? Ɛŋu mi dee gat ti da̱ŋ bärɔw dhal? Kuɛ ka̱n dee kä Gatdet Yakä. Late Gatdet Yakä kɛnɛ late Taŋ Ginyɛ. Kɛ Gatwec Dual kɛ Kɔaŋ Cuɔl Raan Lɛy. Kɛ wut mi la cual kɛ Gatwec Gatkuɔth Wec Nhiaŋ. Cuɔl Gäkäni. Ɛŋu mi dee kɛ dhal kɛn kua̱r rɔw? Thilɛ mi dee kɛ dhal. Okay, kä mi cäŋ kɛ jiäk kä kɛn. Ku la du la serve kɛ more than enough time te ji̱ mɔ. Kä useless war ku diaal. Useless war kɛ diaal. Kɛ yɔm bi ci gua̱a̱th dee cop ala ɣöö bi ɣɔw thil ko̱r. Bɛ kä wä lo̱k. Ba kuän wä cam a nyakuäär kɛnɛ yiey da̱a̱. Kɛ dhiliŋ kɛ jal tɔ̱mɛth kɛ gaat tɔ̱man diaal te kɔ̱kiɛn name them. Tin diaal ni ca rɛy kal thiäŋ ɛ kɛn. Mɛ ya inɛn ɛ kɛ la liŋ ma guŋ ŋäl bi̱i̱ni kɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ jɛ li jiɛn ɛn kuäär thilɛ cieŋ ɛn wuc rɔ. Ma ŋuŋ la rɛy duɔ̱ɔ̱p ma kä kuäär ɛ cieŋ. So they will protect Riɛk Macar kä wä bikɛ yio̱w Riɛk Macar diaal bi kɛn kɛ kulɛ cam. Kɛn nɛy diaal la tekɛ ciɛ manikiɛn tëë kulɛ li̱w kɛ cuɔ Riɛk Macar. Riɛk Macar never do shit to them. What wrong with these people? Ti kɛ kɛn go̱o̱p bä lar kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ dho̱l mi la cual kɛ Galuk Rɛt. Riet ɛmɛ kɔn Nuääri mi wee pa̱k ci kɔn ɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ. Riet kä ɣöö lar kɔn ɛ i̱ ja̱ŋ i̱ cɛ nɛmɛ lɛl. Riet ja̱ŋ i̱ nɛmɛ ɛ jɛn bi kɔn thuk kɔ ɛ banɛ thiɛɛl ɛ raan. Riet kä ɣöö ja̱ŋ ɛ jɛn ci rɛk kɔn diaal käp ɔ, ala ɣöö ci kɔn kɛ understand ɛ ɣöö yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp käp rɛk ɔ. Bi kɔn thuk ɛ banɛ thiɛɛl ɛ raan. Canɛ jɛ accept i̱ yɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Lɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱ kuäkɛ clean out kɛn useless ni diaal ay ɣöö Thomas Cirillo, Paul Malong Awan, Byron Nya, Gatluak Ŋot, Nyot Boy, Därtun Makuac ɛn Gatwec Dual inɔ kuäkɛ clean out. But the main focus ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ tekɛ ba̱a̱c dɛ mɛ ca yiɛn. Mɛ tekɛ acting chairman ɛmɔ ci ben kä United States ɛ wanɛ mɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ɛ jɛn diɛl na kɛ jɛ mɔ. My message dee yɛn ɣa̱l diaal kä Akoba. My message dee kɛ yɛ. Luɔcɛ kä bil kɛ yɛ. Luɔcɛ dee wec. Kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cɔɔl ɛ yɛ jälɛ kɛ kuän ɛn pɛny ni liɛl. Bia dee wec. Nööŋɛ gaat wi̱c. Ɛ ram ɛ bi thukdɛ bi la̱t. Ɛ ram ɛ bi duël ɛ bi yiɛc. Ɛ ram ɛ bi duŋ ci tëëdi. Luɔ̱nyɛ dee wec. Wuɔcɛ rɔ. Kɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö bi jiɛɛn kɔɔrun. Kɛnɛ wac ɣa̱a̱mi. Luɔ̱nyɛ dee wec. And then bi White Army bɛ luny wi̱c bɛ macda beny ɛ luaakdɛ bɛ rɛɛk ɛ la ɣal. Bɛ kuak ni yandɛ bɛ lɛp ni thukdɛ. That's it. So mi jäli kɛ mac ɛ puc ɛ lo̱o̱ deri bi rɛɛk ɛ jɛ ɛ jɛ la riɛk ɔ. So leave IO alone. Luɔ̱nyɛ dee wec. Kɛ wä Akobo ɛ dhɔrun. Mi cia go̱o̱r ɛ puc ɛ cia bi ben kä Akobo ɛ kɛ lo̱kdun kɛ ja̱ŋ. Well, ɛ jɛn dee riet ɛmɔ kulɛ nööŋ ɔ nɛ i̱ ba bär ba kɛ luɔc jɔk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So dee jäpɛ ni ben dee wec dee kɛn ɛ bɛ ciaŋ. Dee bär ben dee kɛn ɛ bɛ ciaŋ. But ŋotdɛ ɛ territory duŋ Nuäärä dee kɛ bi nhɛ bi rɔn thi̱n kɛn jur diaal ɛ tɔ̱. Kɛ wee ɛ tɔ̱ɔ̱n rɛɛk mi la cual kɛ Jɔŋley. Ci bär dee wä ben ala wä nɛnɛ i̱ bi kɛn ɛ bi tɛk kɛ ɣöö ci nɛ i̱ bi naŋ ɛ ya mac kɛ nɛy. No, dee ben raan kɛ wee ŋɛɛ jɛ ɣöö rɛk ɛmɛ ɛ rɛk kumɛ. Dee dee bi nhɛ bɛ ran thi̱n. Bɛ jäpɛ thi̱n, bɛ cay thi̱n, bɛ tɔ̱puɔth ɛ pin, bɛ ŋu pin kɛ ɣöö ɛ rɛk kumɛ. But ɛ bil kɛy kä nɛy ti la cual kɛ Ciɛ Nyääk kɛnɛ Ciɛ Yɔl. Kä nɛy ti la cual kɛ Ciɛ Nyääk kɛnɛ Ciɛ Yɔl. Beri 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 ji̱ ba bɛ nyuɔth wi̱i̱ ku. Kuer yɛn ɛ kuer yɛn li̱i̱ kä yɛn. Rup ruɛ rup ruɛ li̱i̱ kä yɛn. Wi̱i̱ yɛr yɛr ɛ wi̱i̱ yɛr ma lual kä yɛn. Wi̱i̱ yɔl ɛ wi̱i̱ yɔl pɛy kä yɛn. Tɔrɔ kɛ wi̱i̱kun mi go̱o̱r ni wi̱i̱kun wä thi̱n. Beri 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 ji̱ lɛl ɛ nyuɔth wi̱i̱ kɔ. Nɛmɛ mun kööbä kä nɛy kɛ bil kɛy dhil. Nɛmɛ wi̱i̱ gaŋ luaal wi̱i̱ thua̱a̱ wi̱i̱ kek kä ka̱c wi̱i̱. Wi̱i̱ nyɔak tɔruɔk kä wecdan. Mi wi̱i̱ wä kɛ wi̱i̱ can nyɛk biɛ ji̱ kɛ wi̱i̱ gual nyɛk jɔk ma di̱n ɛ wi̱i̱ kac kui̱ nɛy dee wi̱i̱ riam. Gar kööbɛ ɛn dee raap wi̱i̱ don kɛ din ŋuan. Guiy kɛy gul kɛy ŋa̱a̱m kar kɛ lat kä ji̱ gual nyɛk jɔk mɛnɛ kɛy daa kɛy dhil. Dhil ɛ jɛn dhil kuay yɛ can, can ɛ jɛn can ca nyääk mi ben puɔ̱ny nyɛk jɔk. Wec ɛ man dee raan ɛ dee mac dee raan li̱w. Absolutely. Thilɛ bar mi dee ben thi̱n i̱ bɛ bɛ mac. Thilɛ jäpɛ mi dee ben thi̱n i̱ bɛ bɛ mac. A wecdun. Mi luni ɣöö yɛn ɣa̱lä diaal tin ci put kä tiɛɛr go̱o̱l luɔ̱nyɛ kä Akoba. Luɔ̱nyɛ kä Akoba, luɔ̱nyɛ rɛɛk. Luɔ̱nyɛ rɛɛk. Ɛ ɣän ni mɛn ca lar ɣöö nɛnɛ inɛ mɛ mun kööbä kɛ nɛy kɛ bil kɛy dhil. Nɛmɛ ɛ ɣän ni ɣöö a wecdiɛn kɛn Ciɛ Nyääk kɛ Ciɛ Yɔl ɔ. Ka̱n lar i̱ nɛmɛ mun a nyuak kɛnɛ jäpɛ kɛnɛ mɛ. Ɣän ni ka̱n lar nɔ. Nɛmɛ mun kööbä kɛ nɛy kɛ bil kɛy dhil. Nɛmɛ wi̱i̱ gaŋ luaal wi̱i̱ thua̱a̱ kä kɛy kä ka̱c buɔy. Wi̱i̱ nyɔak tɔ̱ruɔk kä wi̱i̱ a tɔ̱tɔ̱ kɛ ɛn ni kɛ ciöt Nuääri kä Lɔw kɛ ciöt Nuääri cikɛ ciöt bär kä cikɛ ciöt jäpɛ. Nɛmɛ wi̱i̱ gaŋ luaal wi̱i̱ thua̱a̱ wi̱i̱ kɛy kä ka̱c buɔy. Wi̱i̱ nyɔak tɔ̱ruɔk ɛ wecdan. Mi wi̱i̱ wä kɛ wi̱i̱ can nyɛk biɛ jek ɛ wi̱i̱ gual nyɛk jɔk ma di̱n ɛ wi̱i̱ ka̱c kui̱ ŋɛ nɛy ɛ dee wi̱i̱ riam. Gar kööbä nɛ mɛn dara wecdun kɛ din ŋuɔ̱ɔ̱n. Kööbä nɛ mɔ dara wec jäpɛ di kä dara wec bär di. Mɛ kualɛ kɛ li mɛ dhol mɛ la cual kɛ gat luk rɛɛdɛ. I̱ mɛ ya kɛ ba tämɛl bi ben i̱ ba bär ba kɛ nööŋ kä riɛl ɛ. Kööbä ɛn dara wecdun kɛ din ŋuɔ̱ɔ̱n. Guiy kɛy gul kɛy ŋa̱a̱m mɛ kar kɛ lat kä ji̱ gual nyɛk jɔk mɛ nɛ kɛy daa kac dhil. Kɛy dhil ɛ jɛn dhil kuay yɛ can, can ɛ jɛn can. Ala wä tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat dieel rɛy lɔkä kä Ciɛ Nyääk kɛnɛ Ciɛ Yɔl. Inɔ. So thilɛ bar mi dee ben thi̱n i̱ bɛ Akobo bɛ mac thilɛ jɛ. There is it prohibited. Dee ben i̱ bar kɛ ɣöö yɛ businessman bɛ cäŋ ala ordinary citizen kä Jɔŋley. Kɛ ɣöö bär ka̱n i̱ diɛn jɛ ni nyɛl cualɛ pic ala. Mi ca kɛ kɔn joc thi̱n i̱ wal our ancestor back in the day, back then. Is no longer a mun jäpɛ kɛnɛ bar. A mun nɛɛni la cual kɛ ji̱ Akobo. A mun nɛɛni la cual kɛ Ciɛ Nyääk kɛnɛ Ciɛ Yɔl kä Lɔw Nuäär. A mundiɛn. Therefore dee ben raan rɛɛk kä Akobo bɛ ɣɔɔk a bäŋ kuak. Kä mi ciɛ ji̱ bi ben cäk rɛɛk ji̱n jäpɛ nɔmɔ, ji̱n bar ɛmɔ. Ji̱n Gatjiok ji̱ Röl ni Kenya mi ciɛ ben go̱r bi ben cäk rɛɛk ŋot ɛ bi yɔr tɛk Jɔŋley piny kä Akobo. Ci bi ben ni ala ɣöö kɛ lem duee ɣöö ɛ ji̱n ordinary citizen kä South Sudan ɛn rɛɛk deri cäŋ thi̱n. Tham dee yi bi jiök inɛ mɛ ciɛ rɛɛk dun loc ni kä Nathɛr kɛnɛ kuany kɛnɛ Wulaŋ kɛ Lɔŋ Cuk i̱ kɛ mɛ la cual kɛ Maiwut kiɛ loc ni kä Pecala kiɛ loc ni kä Bɛy-Bor. Thil ram dee jɛ lar kɛ ɣöö rɛɛk kumɛ. But ɛ jɛn ɣöö tɛkdu biɛ yiëë yɔr kä Akobo mi ci move to Akobo. Bi tɛkdu yɔr kä Akobo County. Mi luni ɣöö kɛk kä ɣöö imɛ mɛ i̱ ɛ ja̱ŋ lɛl ŋuakɔ ɛ jɛn yɛr nyin kɔn. Mi luni ɣöö yɛn ɣa̱l lɔ, yɛn ɣa̱l lɔ kä diaal kɔn in ca cin ci rɔɔdiɛn ba rɛɛk kä Akoba. Luɔ̱nyɛ kä Akoba. Mi luni ɣöö thilɛ yɛ problem kä South Sudan People Defense Force. Te ni South Sudan People Defense Force kɛ gak kɛ nɛy ti la cɔal kɛ rabɔli ti ci yɛ hostage. Yɛ Lɔw Akoba ti ci yɛ hostage, yɛn Gaa-jiök ti ci ji̱ puɔ̱w hostage. So bi kumɛ Jinub Sudan military bɛ diɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kukɛ living style, living normally, ku kɛn a disturb kɛ their selfishness. Ɛn tekɛ kuääriɛn ni Riɛk Macar mɛ ciɛ kulɛ lath luaak kɛ lath luaak mi peny ni liɛl lɔ ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Doctor Yagai Kodiaŋ cɛ cop kä Akoba, kä cɛ cop kä state of Jonglei, is very healthy. Mi luni ɣöö tämɛ he will work freely and nothing would bother him. Kä ka̱a̱nɛ ni diaal rɛy state of Jonglei. Mi luni ɣöö state governor Riɛk Gai Kodiaŋ cɛ luny jɔk as a healthy person. Ko cäŋ ɛ dan a wa i̱ ɛ Ŋundɛŋ dee jɛ näk ɔ kɛnɛ Makal Kuɔl. Ko kɛn ni Ŋundɛŋ i̱ jakɛɛl kɛ kɔk kä Lɔw. When in fact Ŋundɛŋ is not there. A duŋ cikɛ li̱w kɛn gat i̱ da̱rɛ wä cäŋ ɛ dan Makal Kuɔl kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ governor Riɛk Gai Kodiaŋ. Dee yɛn lar yo̱ jɛn ɣän, dɛɛn amä di̱i̱t, dɛɛn amä di̱i̱t. No. He's not dɛɛndun, thilɛ dɛɛndun mi a thi̱n. Okay? Thilɛ duer mi ca la̱tdä kɛn mi dee kɛ näk. Thilɛ nɛy ti ca näk ɛ Riɛk Gai Kodiaŋ kɛnɛ Makal Kuɔl. Makal Kuɔl is just operating a ɣöö ɛ general cooperation. Mi fight kɛ nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ IO rebel. Ci fight ni jɛn kɛ civilian. Nyin Jɔŋley tin kula Lɔw Nuäär. No. Therefore thilɛ mi dee kɛ näk baŋ ɛ ɣöö lɛ juey ɛ bä. Tëëkɛ kɛn ɣöö bä la̱t kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ rɛy nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kuɛ la guic ben gat ɛmɛ mɛ la cɔal kɛ Wi̱i̱ Yat ɛ cɛ riet la rɛy, cɛ riet la rɛy kä mi la cɔal kɛ ŋa̱t rɛy kä mi la cɔal kɛ luaak Kuɔth pan. I̱ ɣän puɔ̱nydɛ duɔli kɛ cikɛ ku thuŋ thuɔ̱k bä kɛ ɣöö cä ji̱k kɛ ji̱ international community kä Washington DC kä New York. Ɛŋu ka̱n kɛ nyuɔ̱th ɣän te diaal ɛ tɔ̱ kɛ international community tin kiɛn tɔ ci ji̱k kä tɔ tɔ kän pɛr raar kä television CNN ɔ. Tɔ kän kɛn raar kä television NBC. Tɔ kän kɛn raar kä ABC kɛnɛ CBS. Nyin America network. Aŋu kän nɛy kɛ nɛn ɔ? Ɛ duɔl mi te di dee dol ɔ ca nɛn kiɛ mi ɛ ɣän kän ɛ nɛn ɔ gar bia. Yɛn Junubin diaal tin cieŋ kä United States of America, tin cieŋ kä Canada, tin cieŋ kä Australia, bia mi te mi ci nɛn kuɔ puɔl wäär kä i̱ ci Wi̱i̱ Yat i̱ cɛ jiäk kɛnɛ kua̱r America inɛnɛ kɛnɛ kua̱r UN inɛnɛ. Kä mɛn ba bi dol bä bia cu state out ɛŋu ba bi dol ɔ ɛ kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ Wi̱i̱ Yat. That thing bä ɛ mi dee nɛn bä. Bia mi kuɛ wä bi lany pul thiaŋ ɛ Wi̱i̱ Yat kɛnɛ kɛn representative ni a ŋɔɔth diaal ɛ ti. Okay. Kä raan ɛ ben ni jɛn ca cɔl i̱ jɛ bi ben duɔl kɔkɔ. Kɔn supporter a i̱ ɣöö ba kɔ kulɛ moc kɛ ca̱a̱p ɣöö i̱ ca ji̱ cɔl ɛ America. America derɛ ji̱ cɔl kä ji̱ jɔc kä television ikiɛn. Ku America an bi ji̱ cɔl i̱ yɔ ɛ administrative wut ku mi la cɔl kɛ Trump. Ciɛ US Congress. Ram ca cɔl ɛ US government. Ɛ president ɛ te rɛy kuäär, ɛ president ɛ te kuäär kä mɔ cɔl jɛ mɔ. Ku America ni wäk kɛ mi la cɔl kɛ protocol. Kuäär ɛn te kuäärä. Ɛ jɛn bi la̱a̱t kɛ diaal dhal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Kä jɛn bi la̱a̱t ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nɔ kɔ̱kiɛn bikɛ ciöl ɔ. Ciɛ US Congress. Kuäär ɛn te wi̱i̱ kɔam kä US kɛ ɣöö wäkɛ kɛ protocol kɛn America ni kɛ nɛy ti ci ŋuɔ̱t liŋ agɔaa ca liɔm ji̱ ŋa̱a̱m bɛɛl i̱ ca ji̱ cɔl i̱ ŋuɔ̱t, no, no, no. Ŋäc kɛn lɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ɛ jɛn center of democracy. Ɛn duël ɛm yɛn a nɛn kä Washington ɛ cɔal kɛ US Capitol. Ɛ jɛn the center of democracy. Ɛ one of the branch kä three government, kä three branch government kä United States of America. Kɛ ɣöö America ran ɛ three branch government. Ran ɛ executive ɛ ti kuäär ni Donald Trump thi̱n, ɛ jɛn executive. Ɛ legislator. Ɛn kulɛ te kä ŋa̱t kä Capitol Hill ɛnan, kä building ɛnan. Tin kualɛ cɔl i̱ Congress people. Kɛ judicial. Ɛn kum mi la cɔal kɛ Supreme Court la te thi̱n. Kɛ kɛn three branch. Ca executive ca ka̱m power kä ɣöö bɛ tin kɔn ti lätdɛ bɛ ka lar, bɛ ka kulɛ wä nyɔk kɛ duël guec. Ɛ Congress. Bɛ nɛmɛ propose ɣän go̱o̱r nɛmɛ, go̱o̱r nɛmɛ, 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 nɛmɛ. Bɛ yiëth kɛ Iran, bɛ yiëth kɛ ŋu, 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 ŋu. Ciɛ tämɛ ti na kä ɣöö ba war ba bo̱o̱t kiɛ ca bi bo̱o̱t kä ɣöö ba Trump wä kɛ green light and all kind of shit like that. Ɛ ɣöö ci Trump, Iran wä bo̱k without US Congress, a violation of the law. Ɛn ɣöö ci Trump cɛ tariff tɛk ɛnan cɛ jɛ propose kä other world kɔ̱kiɛn, a violation kɛ ɣöö tɛk mi ba propose ɛ Congress. Kɛ ɣöö Congress kɛ lɔw mɛka kɛ kɛn kua lɔw mɛk. Kɛ kɛn mɛk kɛ ɣöö bi tɛk kɛ ma yɔr piny ɛna jɛnɛ jɛnɛ ci Trump wä ka̱c raar kɛ jɛ. Ca jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ca bɛ lɔk thi̱n. Ɛ Supreme Court. Mëë cɛ nyan cɛ ji̱ Congress liŋ ci Supreme Court jiök inɔ. Ci branch kä our institution. As the one of executive, as the one of the branch kä government. Ca wä luek ɛ Supreme Court ca jiök cɛ gɔaa. Ku kɔn ji̱ Supreme Court, we are interpreting the law tin ca mɛk a Congress. We are interpret the law tin ca mɛk a Congress. Bakɔ kä ben interpret. Puɔ̱nydu a ji̱n executive min ku, a ji̱n executive min ku ŋuak propose. Go̱o̱ri yunɛ, go̱o̱ri yunɛ. Ti ba ka̱m dec, ti ba ka̱m police, ti ba ka̱m ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti ba ka̱m ŋa, a proposal. Ba kɔ kulɛ wä nyɔk kɛ duël guec a Congress. Ba kulɛ wä approve a kuäär ka̱m kɛ yio̱w ti. Cɛ jɛn ɛmɔ. So mi ca cɔl ɛn wi̱i̱ yat a ya cɔl a puc a kuäär America. Dee kɛ jiɛ kɛn a kuäär America a ci ma Congress. Kä mi cɔl a UN dee kɛ jiɛ kɛn ji̱ UN. But did you see the television? Mi ca nyuɔth kɛ jɛ kä television ni America diaal network. CNN, NBC, CBS, ABC, Al Jazeera, all kind of shit like that. Cia jɛ nɛn. Kä mi cia nɛn gak yɛ kä nɛn. But ŋa̱c jɛ ni yɛ gɔaa wä. He never met with one of those three branch kä United States of America. Ɛ judicial kua pɛl kɛ jɛ dee wä jek kɛ kɛ. Kɛn jek kɛ kɛn two branch ti. Kɛn jek kɛ Congress kä kɛn jek kɛ executive. Which is lie. Ben ni jɛn ca moc kɛ ticket a group IO kɛ ben ɛ la bäkɛ Gat Macar. So jɔc ɛn thok dɛ mɛ kac a Japan a wi̱i̱ yat ɛ ni cɛ jiɛk kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Tɛ mɛ cɛ thuɔk ɛ duɔl mɛ te dee yu thuɔk ɛ kɛn ɛ nɛnɔ. Tɛ mɛ cɛ thuɔk bi jal ɛ ɣän kä ɣöö bä supporter ɛ IO diaal kä wi̱i̱ America te tekɛ thi̱n ɔ bä kɛ wi̱i̱ a lar ɛ malɛ. Bä wä kä Tennessee. Yes. Ji̱ IO thi̱n. Bä wä kä mi la cɔal kɛ ŋu. Wec in dɔ̱diɛn a di ji̱ IO thi̱n a wec ŋu. Dhera California. Kɛ Phoenix kɛ na ji̱ kɛ riali kɛ yɔ̱ŋ kɛ riali kɛ thia̱y. Bɛ la yɔl kɛ Kansas City ɛ Denka pɛny kɛ liɛl. A jɛn Omaha, Nebraska. Kä Midwest a jɛl an yɛn wiac a jɛl a kɛn a bä thi̱n ɔ. Kɛn ji̱ IO kɛ tɔ̱ kɛn ji̱ IO ŋɔɔth rɔ tɔ̱ kɛn kɛ bɛ la kɛ thɔn a mi lɔ ni ɣöö wi̱i̱ yat cɔal kɛ ni jɛ kɛ tet. Ɛn ɣöö bɛ loc jɔk kä South Sudan. Who knows? Who knows? No one knows. No one know. So banɛ kulɛ nɛn cäŋ ɛn bɛ loc jɔk ɛ cɛ la wä ca lɛ wä thur ɛ thɔŋɔ. Kä bi yɛ yɛn. Asylum seeker ɛ pɛny ni liɛl. O dee la kulɛ gak kädi ilɛ nɛ ikɛ ni mi tämɛ jaŋä yu jiök bä ka asylum seeker. Mi ci bä ka asylum seeker cu jɛ lat piny ni kɛ biɛtdu. Leave those people ti latdɛ. Okay. Leave it to those who ti latdɛ. Of course bi kɛ visit. Ti kɛ passport rool liŋ liɛth ɛn dɔ̱diɛn. Kiɛ ji̱ li kɛ travel document duŋ Ethiopia. Ku jɛn wec di moc kɛ travel document. Ci Kenya ji̱ di moc kɛ travel document ŋäcɛ ji̱ gɔaa. Ŋäcɛ ji̱ from toe to the top ɛ yɛn ɔ. Ci Uganda ji̱ di moc kɛ mi a lac ɛ lac ŋäcɛ ji̱ from toe to top. Kɛ wec ci thil gua̱a̱th nyuurä. Ci ku thiec in gar yɛn ji̱ America ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö ciaŋ dee moc in gar kɛ visit paper gar dee yɛn ticket gar dee la wä ji̱ kɛ yɛ. Ɛ gar bi nɛ yɛl. And then cu kɛn ɛ cu gör ɣöö nɛ ɛ what kind of passport mi tekɛ ji̱. Kɛ ɣöö ya passport South Sudan ca jɛ gör kä cäŋ tëëkɛ ji̱ bä ca jɛ gör. Kɛn diplomat bä ca woc kä jɛ kɛ ɣöö ca kac dɔɔr ca ko̱r ca jɛ ŋok. Luni ɣöö ci wi̱i̱ yat ɛ kac ikɛn i̱ cä dee jiɛk i̱ cä jiɛk kɛ international community mɛn bɛ ŋäc cɛ thuɔk. Bi ku jal ikɛn waha. Kac dɛl tɔ̱rɔk kɛ la lɛŋ. I̱ dɛl ki̱i̱t ɛ bi liɛl ɛ dɛl rɛɛt. Thil luɔc lɔk thil luɔc ka jak ka ji̱ nop nɔk puɔc cɛ lac kä nyan i̱ ji̱n yɔ kac jɛ pɛny ni liɛl. Mi luni ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö mɛn nɔŋ kɛ ɣöö bi nyinkiɛn diaal jiɛk ɛ jɛn kac liak kɛn ɛmɛ. Lat kɛn fake news ɛ gɔ̱r käraar. Ɛ jɛn confusion ɛmɛ. Confusion ɛ ci te kɔn diaal thi̱n ɛ kɔn Nuääri forever. Lat kɔn ti ci kɔn kɛ liŋ. Ɛn ɣöö lat kɔn ti ci kɔn kɛ liŋ kɔn kärɔ̱ kɛ kɔn diaal ji̱ a ɣöö tɔ̱ŋni kärɔ̱dan kɔn Nuääri. Ciɛ mani wi̱i̱ yat ciakä nɛn rɛy dolɔ nɔmɔ. Ciɛ mani wi̱i̱ yat ciakä nɛn rɛy dolɔ nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn Nuäärä dee rɛy luaak ɛmɔ. Ciɛ mani wi̱i̱ yat kɛ juk kä Jubɛ da̱ŋ di̱t cia nɛn ɛ gua̱a̱m ɛ tɔ̱nɛ. Kä kɛ juk kä Jubɛ da̱ŋ di̱t ti rɛy a ɣöö ɛn täämɛ ruac thokdanɛ. Ti la military ti la decni. Ciɛ ɣän ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö thilɛ juk kä Jubɛ röt thi̱n. Kɛ ɣöö ɛmɛn gäykɛ kɛn ji̱ kä Jubɛ. Ɛ ɣöö kɛn raan a go̱o̱r ɣä mi thilɛ mi la̱tdä a cän te nyuur ɛ baŋ rɛl yal mat ɛ a ɣöö that's it. Kɛn diaal tekɛ kä kumɛ kɛn diaal. A ram tekɛ duundɛ mi jɛl a lo̱k ɛ yɛn kac dɔɔrɔ ram kɛl kɛ rɔaadɛ kä bɛ wä claim ni kuäär kärɔ. Ciɛ mɛ ci wi̱i̱ yat kuäär Riɛk Macar ben claim ɛn a pa̱ny. Tëëkɛ ji̱ kä Jubɛ tia̱a̱k ɛmɛ dɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛ thok cuɔ luaak kɛɛl. Tëëkɛ ji̱ kä Jubɛ rɛl kɛɛl kɛ thɔr gaŋ a ya ciötdɛ bɛr ci rɔɔdɛ bar. Ti te kä Akööbä. Ma rial kɛ luaak tëëkɛ ji̱ kä Jubɛ rɛl thi̱n thilɛ ɣɔr raan. Okay. Kä how? Bia ram mi thil naa. Bia bi te rɔk rɔk kɛ jɛ. Ram mi thil naa. Why? Nɛmɛ ciɛ nyɛ duk Riɛk Macar rɛl ɛ kɔn ko̱r ɛ tɛɛr kɔn Nuääri yɔ. Banɛ ko̱r tɛɛr, banɛ ko̱r tɛɛr ni ɛmɛ cɛ kuändɛ cɔp ɛ yala. Bɛ yɛ jiɔ lelun. Ciɛ jɛ nɛɛnɛ mɛ kä ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ confusion tekɛ thi̱n. Na dee yɛn yiëëth kɛ ciöt Riɛk Macar kɛ 30 thɔm yiëëth. Kä thilɛ jɔr mi te kui̱dun. Thilɛ kɛ juɔp tëëni wi̱i̱ yat mëëdan mëë kac na raar kɛ 2013 tëëni kɛ. Kä tëëni kɛ mëë thiac Riɛk Macar kɛ 1991 kɔn. Tëëni kɛ. Okay. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri dee cuat teni kɔn kärɔɔdan ɛ ŋiny. Thilɛ kɔn naaŋ kɛ kɛn kɔn diaal ji̱ a ɣöö tɔ. Kɛ kɛn kɔn diaal ji̱ Nathir faction tɔ. Kɛ kɛn kɔn diaal ji̱ thim tɔ. Jur ti kɔ̱kiɛn ka̱n ikɛ. Ɛŋu thilɛ jur ɔ? A ɣöö mɛn jäl kɛ Riɛk Macar thil ram go̱o̱r liɛŋdɛ. Ɛ useless. Ɛ useless ma nhɔkɔ ni ciɛ mani. Kɛ duundɛ mɛ go̱o̱r ɛmɔ mɛ kɛnɛ ni jek ɔ. Mɛ ciɛ ku juɔrɔ nikɛ juɔrɔ ta ba̱ny tɔ ku wänɛ luaak. Ni kä mɛ la cual kɛ ni luaak ni kä Dawan kiɛ Daw, whatever, what wrong with these people? So kɔn banɛ ji̱ yi̱r ya̱ i̱ la̱a̱c ɣöö nɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ nyuur ɛ banɛ yiëë kɔn päl piny ɛ lat yɛn nɛ ciɛ mëë liɛŋ ɛ thok Galuk rɛl i̱ banɛ nyuur. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö banɛ jɛ accept. Mɛ joc kɔn nɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Banɛ jɛ accept dueran. Ɛ ɣöö yiëth kɔn kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Cɔl kɔn kumɛ ji̱ nuɔɔk i̱ kumɛ jäŋä. Banɛ jɛ accept ɛ ɣöö dueran kɔn Nuääri. Mi kɛn kɔn accept ɛn nɛmɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Mi kɛn kɔn accept bi nɛmɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk i̱ ciɛ kumɛ jäŋä. Kä kɛn kɔn dueran kɛn kɔn accept ɛn tɛɛr kɔn ɛ kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk since 1983. Ɛmɛni mi ce̱tkɛ tämɛ 44 years. Kä kɛn kɔn ɛ realize ci Ŋundɛŋ cɛ bi nyuɔ̱th kɔn. Kä ci Kuoth ɛ cɔal i̱ Yecu cɛ kɔn bi jiök i̱ duerun. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Kuoth kärɔɔdan. Ci Kuoth raan thakɛ cɛ dee ŋäcɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Therefore mi ci bi jiääk mi ciɛ bi recognize. Ci Kuoth ci bi jiök i̱ nɛmɛ gatdɛ mi jiääk. No. Ɛ jɛn kulɛ suffer kɛ kɔn since 1983, 44 years. Dueran banɛ jɛ kɔn accept kɔn Nuääri. Ɛn ɣöö ɛ wrong i̱ banɛ yiëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk kä banɛ jɛ cɔl i̱ kumɛ jäŋä. Ɛ wrong kä kɔn. Kuoth cɛ ji̱ a luäkä mi ken i̱ duer kä ken i̱ recognize. But if we are continue saying this, this is the Dinka government and instead of South Sudan government, mi te 64 tribe diaal thi̱n. Ci Kuoth duecdun bi pɛl. Ba yɛ joc anywhere, anyhow mi ca yɛ jek. Kɛ Riɛk Macarun kɛɛl. But it's almost over right now. It's almost over. Mɛn te riɛk kä thiec jɛn. Kä ca kɛn stronghold diaal kä IO. Ca liɛl yɛn juɔc raar thi̱n. Huh? It's almost over now. Huh? Köö jɛn Akööbɛ mëë tuaar jɛn thilɛ mi ce̱tkɛ Akööbɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ca ku ay wa li̱el tok ni ti̱ti̱, huh? Kuanɛ kɛ nyuɔ̱th i̱ nyɛr fan ba kuɛ. Akööbɛ mɔ kɛn i̱ guic kɛn ɛmɔ ca dee lɛl, huh? Gat ji̱ ay ɣöö gat cɛ liɛl yɛn ku kɛny. Thilɛ ɣa̱l mi ca mi kuɛth ɛ kumɛ ji̱n ɛ bɛ thokdan. La kuɛth kɛ ni IO military general tin ku ɣa̱l i̱ hostage. La kuɛth kɛ ni IO jiök wa ya mi luakä nɛy kɛ ko̱r. Ɛ yiɛ mac bi yɛn a wiak kɛn, ɛ yiɛ mac bi yɛn a wiak kɛn. Mi ci mac bi näk, ca ji̱ näk fine, you know. That's it. Cikɛ ɣa̱l i̱ cu recruit kä ɣöö bikɛ kɛ luäk kɛ ko̱r ji̱ nuɔɔk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Therefore, Riet kä ɣöö nɛ lar kɔn nɛ yieen kɔn kɛ ja̱ŋ. Yes. Bɛ everything bɛ kɛ destroy kä kɔn. Ciɛ mɔ cɛ kɛ destroy. Mi thil ɣöö kɛ kɔn stupid bä kɔn Nuääri. Ɛ mi ciɛ canɛ realize ni kɛ long time ago gar dee kɔn yieth kɛ kumɛ. Mi thil kumɛ mi ci kɔn ɛ joc. Kɛ kumɛ kɛn kɔn ɛ joc ni kɛ 1983. Kɛn Nyanya Two bi joc. Mëë tëë ko̱r kɛ Nyanya Two kɛ run da̱ŋ dhieec. Kɛn Nyanya Two ɛ joc. Cɛ joc ni Nyanya Two, ci Nyanya Two man rɔ rɛy. Cɛ joc ni ɣa̱l i̱ Gaa-jaak. Ciɛ jɛn ɛmɔ kä yieth ɛ jalap. Cu Riɛk Macar bɛ nyɔk ɛ köth kɛ 91. Cɛ Riɛk Macar nyɔk ɛ tɔ luaak. Cɛ Riɛk Macar nyɔk ɛ juɔc. Kɛ tɔ̱ kɛ kɛn i̱ thɛm ni kɔn ɛ guic i̱ wun ɛnɛ. Why? Ci Kuoth kɔn luäk. Kä lar kɔn nɛ ti kɔn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋädiɛn, bia lar ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋädiɛn. We do not have a cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn Nuääri. Mi ku wun rɔɔdiɛn ɛ lɛr thuɔ̱k. Ɛ buɔth la kɔn rɔ buɔth kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ, ɛ ci kɔn ɛ liny ɛ gɔaa. Ɛ jɛn tim kɔn ɛ banɛ thiɛl ɛ raan. Ji̱n wut ci rɔ bia buɔth kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri. Ce̱tkɛ mëë cä rɔɔdä bi lany puul kɛ jɛ la thuɔ̱k. Duer mëë cä dee mëë pan wec ɛmɛn cäŋ. Kɛ gaatdä mëë ta̱a̱ mëë ŋuɔ̱t ɛ ɣän 20 years old. Kɛ jɛ 1991 ɛmɔ mëë kua̱r Riɛk Macar guɔ̱ɔ̱r. Kɛ mëë ba̱a̱ kä United States of America ɛ ɣän 25 years old. Hä? Mëë kua̱r Riɛk Macar guɔ̱ɔ̱r. Kɛ gaatdä. Liŋ ŋi̱i̱cni mi larkɛ. A kɔn ni kɛ jɛn ta̱a̱dɛ puc ji̱ jaŋ, jaŋ, jaŋ. When in fact kui̱ nɛy business as usual. Ɛn jɛn kɛ Riɛk Macar. A ɣöö carɛ rɔ̱dan buath jɔɔk duɔ̱ɔ̱rä. Mi kɛn kɔn jɔk bɛ liny agɔaa. Ɛ jɛn ku lac lɛ nööŋ ɛn tämɛ pa̱ny kä society duŋ Nuäärä. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bi society dan i̱ banɛ jɛ serve. Ɛ bi Kuoth ɛn cak raan ɛ bɛ luny kä kɔn. Canɛ jɛ accept ɛ ɣöö we made a very big mistake. Ɛ ɣöö yieth kɔn kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Kä cɔl kɔn ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp. Mi kɛn kɔn ɛ realize, mark my words. Today, Monday, the 16th of March. Mark my word. Mi kɛn kɔn ɛ realize ɛ banɛ jɛ lar i̱ ɛ duer. Ci Kuoth kɔn bi mɛ pälikä. Bɛ dhi̱nikä ɛ bikɛ wänikä 100 years, regardless of 44 years, ti canɛ tim ti miserably. Kɛ wä thilɛ ko̱r mi canɛ mɛ win against SPLA mɛ ŋot dɔɔr. Thilɛ ko̱r mi canɛ mɛ win ni mëë ku Riɛk Macar thiay against SPLA. Thilɛ ko̱r mi canɛ mɛ win ni mëë ku 2013 tuɔɔk. Thilɛ ko̱r mi canɛ mɛ win ni mëë ku 2016 rɔ nyɔk ɛ ben kɔɔr. Mɛn ni mɛ cɛ cuɔm ni kä 2025. Ɛ mɛn ni mɛ cɛ cuɔm ni kä 2026. 44 years later. Thilɛ mi canɛ win. Kä we are insist. Kumɛ jäŋä. Kä we are insist. We are not realize our mistake. Kɛ ɣöö ci kɔn dee yieth kɛ kumɛ. Kɛ kɔn ɣa̱li. Ci kɔn rɔ dee mat thi̱n, but ca yɛ wä liɔam thi̱n, a wut mi nyuan mi dar, mi puɔ̱ny tiɛɛl. Wut mi nyuan mi dar, mi puɔ̱ny tiɛɛl. Mi kui̱ny mɛ lätdɛ. Cɛ wä käm ni ɣöö bäthi, bäkɛ bi lany puul kɛn ciɛ maar ti baŋä luäk ɛ kɔr. Ram mi tekɛ Kuoth, kä ram mi tekɛ PhD. Ɛŋu mi dee jɛ dhal a dee yop päk thilɛ mäth. Thɔɔlä ni maar Ethiopia. A ku yɛn a tiɛŋ thi̱n yɛn Nuääri. Thɔɔlä ni maar Ethiopia. A Riɛk Macar. Thɔɔlä maar Eritrea. Mëë ba kulɛ wä yɛn kä Gambɛlɛ. Kɛ 97 mɔ, mɛ bɛ rɔ kulɛ wä ba rɛc ɔ. Ca cɔl Eritrea bɛ ri mec thi̱n. Kɛ li̱th cɛ gua̱a̱th bä kɛ naŋ thi̱n. Kɔn diɛ wee ba luɔ̱ny gua̱a̱th kɛl. Wa! Kä ma ti dɔr kä jɛn that period bla, a gar ŋa gula liɛl tiok gar, according to a kuäär Eritrea a cual a Shawath wal Shawath, whatever the name is. Cuɛ cɔl i̱ John Garang Mabior kä Naru thiac jiɛ ber tëë mɛc di cä rialikä. Cä dee ŋa̱cni ɣöö dee gar bä kɛ ben claim cɛ lar ɣöö ɛ tɛmɛ bɛ naŋ ɛn a ben a tuc cɔt. Cop tuc cɔt kä Eritrea. Kä liŋ a jɛ pay Riɛk Macar jiɛn ce̱tkɛ pan cuɛ yɔn ji̱ Gambɛlɛ. Tëëkɛ lil tok mi a cual Riɛk Macar i̱ ya weni. Kapɛ jɛ yɛn Ethiopia government, kapɛ jɛ lapɛ jɛ kä thiecɛn. Cop rikä kɛ thaar diɔ̱k kɛ thiaŋ kɛ gi̱m jɔ yuɔr kä thiecɛn. Nuääri diaal tëë kula Nuääri bucni mëë ca kulɛ liŋ ɛ kɛn i̱ ca Riɛk Macar yɛn. Kä cua wä liŋ ni kä ruɛp ɛ ji̱th kɛm ni diaal aya ɛ ca Riɛk Macar yɛn. Go̱rkɛ yio̱wdanɛ. Cu na wä contribute mëë ruɛp ɛ ji̱th ni kä pänydu. Ni kä di̱mɛ. Duac kɛ Riɛk Macar yio̱w. Cua Riɛk Macar wä kɔraar. A wut bɛr ya wä kɔraar. Cɛ dan ɛn cäŋ ëë. Cuɛ wä kɔraar kɛ yio̱w diaal, yio̱w ti 10,000 birr. Kä 10,000 birr kɛ jɛn that time of 1997. Ni ɛ president duŋ da̱a̱ wec duŋ Ethiopia cakɛ dee ka̱p. Thaak ɛlɔ̱ŋ a ka̱p ko̱o̱r rial mi pɛny ni liɛl 10,000 bir mëëdan. Ɣä? La Riɛk Macar luɔc raar. Luɔc Riɛk Macar raar jɛn yuɔr wä thany ni ŋɔaani ɛ duɔ̱ɔ̱r ba nyuɔ̱th mi ɛ Riɛk nyɛt puɔ̱t mɛ kuɛ. Wä mɛ Riɛk a thany ɛ ca wa̱a̱ rɛ ca ɛ ba kä kɛp. Ɛ dut. Kɛn ɛ gat kɛ diaal mɛn ni dee jɛ dan ni te thi̱n kɛn ɛ kɛ jiök i̱ wa̱a̱ rɛc. Cuɛ kɛ ba̱ny dɔɔr cuɛ wä rɛc. Cäŋ ɛ yɛ wi̱cdɛ lɛ wä wi̱i̱l yɛ nyin cɛn lɛ wä la̱t cu wä mɛrɛ wä nyɔk jiɔ ma guil ya nyuɔn ma thil i̱ luɔr ɛlɔ̱ŋ. Yala. Cuɛ wä ba̱ny dɔɔr kɛ cuɛ wä ba̱ny rɛc ɛ wä dee yɛ naŋ rɛc ɛ cuɛ ji̱ diɛɛl ɛ bɛ tuɔɔk kɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. So ram mi ci ram mɔ mi cɛ duer mi cɛ jɛ realize. Mi cɛ nyin nyuɔ̱n kädɛ.